Llevamos la atención a nuestra respiración. Haremos 3 respiraciones profundas mientras tomamos conciencia del maravilloso poder que hay dentro de nosotros y que nos permite entrar en conexión con el universo y con el código sagrado que queremos activar en este momento. Inhalamos y mientras lo hacemos sentimos como entra una luz blanca por nuestra coronilla y se ancla en nuestro corazón, llenándonos de paz y amor. Cuando exhalamos, compartimos esa paz y ese amor con todo lo que nos rodea. Inhalas amor y exhalas amor. Inhalas amor y exhalas amor. Y comienzas a sentir cómo se eleva tu vibración. Mientras activamos este maravilloso código sagrado, daremos gracias como si ya hubiésemos recibido lo que tanto anhelamos. Activando Código Sagrado 2870. Código Sagrado para dejar de roncar. 2870, 2870, 2870, 2870, 2870, 2870, 2870, 2870, 2870, 2870. Gracias, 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 porque el aire fluye libremente a través de mi nariz y mi boca sin que nada lo impida. 2870, 2870, 2870, 2870, 2870, 2870, 2870, 2870, 2870, 2870. Gracias, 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 porque tengo un peso saludable que me ayuda a liberar mis vías respiratorias mientras duermo. 2870, 2870, 2870, 2870, 2870, 2870, 2870, 2870, 2870, 2870. Gracias, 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 porque despierto con mucha energía, ya que tengo un sueño reparador y profundo cada noche. 2870, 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 2870. Código activado. Hecho está.